Mikching baksan an·ching ekrikna nangaijok. Rimchaksoa na·simang sakantikon angni channel-na. Angni bimungan Jack Sangma ong·a. Angan ka·san mikchin baksako ringgipaba ong·a. Majok ang jumang gitasa ia gitrangba angni Rodrika Tobisko atam mantian ia gitrangba angni ong·a. Aro angni gitcham gitcham gitrang gimajok ang Jumangni Rani cassette-ni album iaba gimikan angni ong·a. Bang·bata manderangan angko comment-rango sing·atenga. Sir, na·ara git taritaijawahama, git bikongkatajawahama, ia bilsi ta·rake bikongkatbo ine anga bilong comment-rango sing·atenga. Beben anga uamangni comment-rango mitamna anga aganchakatenga, mitamna aganchakana anga man·jaha, kema ka·pachina na·simang sakantian. Andi, na·simangni sing·anina anga bilongen kusi ong·a, anga gitrangko tarina gita sikachim, indiba ia bilsi bilongen anga lockdown-ni gita aro dike dingtang dingtang neng·nikani gita an·tangni neng·nikanirangni a·sel anga ia bilsi senggnang angni gitrangko anga release ka·na gita anga man·ningkujaenga. Kemako ka·pachina, indiba anga na·simangni request ka·ako anga knachaka, anga ta·raken man·a dipate anga gitrangko release ka·na gita jotonba ka·enga aro ka·chongmotgen. Anga na·simangko sakantikon na·simangni request ka·anirangko knachaka. Dakemingna dingtang dingtang manderang, dingtang dingtang angni ripengrang, bang·batan comment-rango namnamgipa comment-rangko ka·atenga. Nangko nikna sikengachim, nangko bano nikgen grimo, nangko sakantian nikaigen. Sakantian nangko saobarangde ma·sija. Ia ka·san mikchini singer-ra saochim ma·sija. Indiba dingtang matcha na·simang angko grongna gita, nikna gita saobarangde sikbebea chongmotan. Indiba da·alo anga an·tangba an·tangko bang·bata album-rangon gitrangon an·tangko nikatja, indiba da·alo anga an·tangko na·simangna parakatenga. Anga an·tang da·o git mingsa nakataigen, ian an·chingni Phante Me·trarangni git ong·aigen. An·senge roani gitan ong·aigen iaba. Indiba anga man·a dipate ia jao ba November jao anga gitko release ka·na gita krengenga. Indiba maming a·sel ong·jagenchim ong·ode anga release ka·chongmotgen. Indiba ian a·selkode na·simang sakantian ma·sia. Mandenade unsona man·jamo maiba a·sel ranggitik ong·aia. Uarangni a·sel haida anga man·janaba donga. Indiba sakantian kemako ka·pachina, sakantian kemako bi·atenga, sakantian mitela.